Volvió a pulsar la guitarra el invencible matrero, y lo mismo que el jilguero que se lamenta entre rejas, volcó en sus cuerdas las quejas del dolor del país entero. Sin hacer mención siquiera de la derrota de Estado, dejando como olvidado el triunfo del contrapunto, volvió a tomar otro asunto de mayor significado. Vengo a narrarles la historia de una raza singular, y el que me quiera escuchar debe tener al oír corazón para sentir, cabeza para pensar. En mi libre diapasón al acorde de sus trinos oirán los gauchos genuinos de este sencillo cantor cómo ha sido el detractor de los gauchos argentinos. Y vamos a hacer historias del gaucho de la nación, apelando a la razón y a los humanos derechos con una mano en los hechos y la otra en el corazón. Tehuelches y calchaquíes, la raza de la prehistoria, la que en larga trayectoria convivió en el continente en familia mutuamente, ignorado por la historia, hasta que desembarcó la expedición española que a espada y a tercerola el territorio invadió, y el Pampa se defendió como tigre, a lanza y bola. Porque Pedro de Mendoza, según la historia lo opina, era la expresión genuina del atropello y despojo que impuso su gesto rojo sobre la raza pampina. Y como el único lema era conquistar la tierra, entraron al son de guerra por el botín y la finca para arrebatarle al Inca el monte, el llano y las sierras. Del guaraní al tehuelche, desde el quichua al araucano, sobre ellos llevó el tirano la imposición del más fuerte, la esclavitud o la muerte sobre el poblador del llano. Venían con la obsesión de leyendas fabulosas, de hallar islas poderosas de finísimos metales, un manantial de caudales, minas de piedras preciosas. Porque los primeros gringos que entraron al continente fueron lisa y llanamente gringos de raza española que cruzó como una ola sobre la libre simiente. Y que eran gringos de España, nadie me lo negará. Fueron los gringos que acá dieron la voz de arrebato, con las uñas como gato y el oído como el chajá. No llegaron a la América como humanos visitantes, ni como hombres navegantes por hallar y conocer. Vinieron a someter a todos los habitantes, porque al nativo rebelde a bala lo sometían, y después que lo vencían como si fueran haciendas, en todas las encomiendas los parias se repartían. El indio era servidumbre sin el derecho al producto, de la esclavitud conducto, sin voz, sin voto, sin ley. Tenían dueño como el buey, porque el amo era absoluto. Encomienda fue un sistema que estableció el invasor, donde el primer poblador pasaba a ser prisionero y estaba el encomendero que le buscaba al Señor. El indio era servidumbre del conquistador hispano, y cuando el viejo tirano terminaba su existencia, le quedaba como herencia a un hijo como a un hermano. Porque entraron al país de asalto como el pirata que atropella y arrebata sin declaración de guerra, y fue la marca de Yerra sobre la región del Plata. Como quien asalta un rancho sin dar alce ni resuello. Hacían el atropello de maneras muy sencillas. Quien no caía de rodillas, lo pasaban a degüello. Castigaban a esos pobres exigiéndole deberes, obligándole a quehaceres como el buey bajo del clavo, sin el derecho al centavo ni al amor de sus mujeres. Una raza que hace siglos clavó en la tierra el raigón, hijos pampas, gesto, don, fue al fin calvario de espinas, y como la sina aguantaban al ciclón. Soportaban la tragedia en silencio, sin un ay. Más rudos creo que no hay, y sé que esta especie altiva
formó su raza nativa con fibras de ñandubay, porque a través de los tiempos surge erguido su penacho. A su espíritu de macho no hay empuje que lo doble. Parece que fuera un roble en la raíz de un quebracho. La misión era tumbarlos, que cayeran hechos trizas, hacerlo polvo, cenizas, aplastarlos como alfombra y no dejar ni la sombra de la familia cobriza. Pero al rodar en añicos entre la parda arenilla, desprendía la semilla y en la tierra echaba raíces, brotando como los maíces y cundían como gramilla. Y solo salvó la vida el indio que anduvo errante. Ante el invasor triunfante buscó asilo en el desierto, que le brindó campo abierto para ponerse distante. Se guareció con el monte y lo abrigó un pajonal. Se ocultó en un peñascal y en más de una circunstancia lo salvó la gran distancia de la inmensidad rural. Y apareció en la barranca, surgió de un cortaderal, se alzó desde un matorral, saltó detrás de la peña, la libre raza trigueña en pelo sobre un bagual. Si hubieran acorralado la raza en un pelotón, seguro que en el montón no dejan un indio vivo, ni la muestra de un nativo habría en ningún fogón. A este punto del relato hizo alto el cantor matrero, y el criollaje placentero aplaudía los conceptos, brindándole mil afectos con cariño verdadero. Como un ameno agasajo, un paisano ya viejón le preparó un cimarrón y se lo brindó al matrero, mientras le obsequió el pulpero recién abierto un porrón. Pisoteaban la ciudad los escribanos de acierto, y el vandálico concierto se pasó a la toldería a matar la rebeldía de los hijos del desierto. Y vinieron gringos nuevos, los rubios más bien hablados, más listos y refinados, vestidos de lo mejor, dejando solo dolor con reboques de ilustrados. Los de antes con el cuchillo aterraron la Argentina, los nuevos a carabina, al montón y sin reveses devastaron los ingleses toda la raza pampina. Si desde el Cabo de Hornos en la extremidad fueguina norteamos a la Argentina hasta el fin de su grandeza, que es donde Bolivia empieza y nuestra región termina. En la Patagonia vimos añorando en la distancia, vegetando en cada estancia en estado salvajino, nuestro tehuelche argentino, olvidado en la ignorancia. Inviernos crudos que hielan los llanos y los bajíos, en el rigor de los fríos el hijo de esa región tirita junto al fogón de los viejos tolderíos. No vengo a hacer el balance del gran tesoro en concierto. Quiero cantar con acierto la vida precaria y triste en que vegeta y subsiste la familia del desierto. Pero ni en esa llanura pudo el tehuelche habitar, pues cuando quiso formar en el desierto un rescoldo, le hicieron mudar el toldo y como ajeno emigrar. No iban por cultura patria ni por civilización, iban por la posesión del territorio amerindio, y hoy el matador del indio es dueño de la región. En vez de darles colegio y luz a la entendedera, los echaban campo afuera para que hicieran el malón, porque tenían la misión del fusil y la sotera. Porque nunca lo han tratado al indio de otra manera. Guay del indio que cayera en las garras de un cristiano. La usamenta paraguano le dejaban donde quiera. Al indio lo han despojado hasta del mismo apellido.
nombre que hubo recibido bajo del paterno toldo al amoroso rescoldo de la madre y de su nido. El malón blanco en la patria fue el verdadero malón, blanco criollo sin perdón para el hombre primitivo, porque el indio fue el cautivo del argentino malón. Las indias eran el pasto del vandálico apetito. La huella de ese delito de los indios de visera, del malón de charretera, no están en la historia escrito. Arreaban al indiecito, a la india madre también, y con el hondo desdén del que desconoce el yerro, los donaban como a perros a esas familias de bien. Entre esas familias ricas repartían el botín. Los redujeron al fin a esclavos y prisioneros, atrofiados como teros que adornan más de un jardín. Así terminó la historia en un epílogo rojo. La derrota y el despojo pesa en la gaucha bravura. Carga un yugo la llanura y la libertad un cerrojo. Prosiguiendo la costumbre de la gaucha tradición, no faltó en aquel fogón al terminar el compuesto un viejo que echara un resto para toda la reunión. Silencio pido, señores, yo soy el viejo dichero. Mientras descansa el matrero, voy a hacer algunas citas del dolor y de las cuitas que pesan sobre el llanero. En tanto que al bardo pampa le sirven un cimarrón, le meta un taco al porrón y cambie las cuerdas rotas que interrumpieron las notas de su dulce diapasón. Que si no fuera por el concertado contrapunto, seguro que de este asunto nadie se hubiera acordado y quedaría olvidado como el nombre de un difunto. Hay cosas que no se saben porque alguien las ocultó, porque el que las cometió dejó en silencio la historia y viven en la memoria del que por milagro huyó. Tengo en las nalgas marcadas, como a punta de azotera, los nudos de la madera del tronco en que estoy sentado, esperando entusiasmado que el lance se definiera. Y han surgido sus palabras como recios aguaceros, igual que los hormigueros que les pisan las huevadas, y las hormigas cargadas salen de los casilleros. A mí no me entran letras ni acuñadas a martillo, y nadie me hunde el colmillo, pues soy como tiento crudo. Una vez que se hace el nudo, hay que meterle cuchillo. Ha rasgado de mis ojos la venda que los intrinca, y en mis venas corre y brinca como el viento, como el río, y estalla en libre albedrío la resurrección del Inca. El indio purgó el delito de poblador primitivo, el derecho de nativo, libertad de poblador. Los unció el gringo invasor bajo el yugo del cautivo. Nadie oyó de su raza ni el llanto ni su quejido, arrancando en el chasquido de su carne flagelada, hasta que cayó postrada al palenque del vencido. Que hablen las matas de pasto, que opine el sauce llorón, que declare el albardón, que lo confiese el arroyo, que el monte, el llano, el escollo pongan en pie la razón, y oirán como aquel que da en un cañadón un grito, pareciendo que clarito el mismo eco contestara, como si las imitara el azul del infinito. Que le conteste la tierra que el malón no es ancestral,
Sí, la rebelión rural la introdujo el extranjero, a plomo, lonja y acero en su malón colonial, porque trajo el invasor, borra de la última gente, el zarro, el delincuente, la resaca de la orilla, que queda como golilla cuando baja la creciente. ¿Quién cuando sobre los ranchos oyó rugir el pampero no aseguró con esmero los tientos del corredor cuando el viento con furor hace crujir el alero? ¿Cómo no iba a alzarse el indio en malón y montonera cuando como una azotera se descolgó sobre el llano el rojo malón cristiano de una nación extranjera? Pregunto, ¿qué es lo que haría el habitante que viera alzarse una polvadera y en la polvadera avanza una marcha de venganza contra quien no los espera? Los que traían en el alma la inconsciencia del ciclón, acribillando al varón, violando a su compañera, pues no sentía siquiera la palabra del perdón. Del malón del blanco indio y el bárbaro ciudadano se formó el malón del llano de asalto y arrebatón, el malón contra el malón, nativo contra cristiano. Y desde entonces se oyó en la pampa el alarido por su libertad y el nido se levantó el indio pardo, llevando en el pecho un carro y un tigre en cada sentido. Al que se rindió por manso lo utilizó el invasor de vaquiano y rastreador para perseguir la indiada y hacerles una emboscada para vencerlos mejor. Por medio de lenguaraces 1000 cosas les prometían, y cuando los seducían y caían en el engaño, como si fuera un rebaño, los jefes los repartían. Porque el nativo sumiso valía menos que un rumiante, porque a él en primer instante no había más que cazarlo. Era muy fácil domarlo, porque él no era pensante. Pero los indios valientes, soberbios y retobados, los tenían sujetados en los cepos y en las barras, y de temor a sus garras muchas veces estaqueados. A otros los desgarretaban para que ninguno huyera, o le tajeaban entera toda la planta del pie y no le echaban más que un puñado de salmuera. Y se jugaban apuestas a cuál de todos hacía una mayor herejía con el pobre prisionero, y las penas del llanero los colmaban de alegría. Por un puñado de yerba o un cigarro baboseado, por un cuero de venado se discutían sin trampa, que degollaban a un pampa con un cuchillo mellado. Y le pasaban por gusto el facón en el carrillo, haciendo alegre corrillo al ver que el indio gemía, porque el cuero se corría y no le entraba el cuchillo. Las chinas se repartían como si la India fuera algún ser que no tuviera ni sentimiento ni arrullo, insensible como un yuyo o una planta de higuera, porque el llanto de una india a nadie lo enternecía. Al contrario, conseguía a los gringos forajidos despertarles los sentidos de otra nueva felonía. Y de noche las cautivas, como mulas resabiadas, dormían acollaradas en amargo desconcierto nuestras damas del desierto por el de España ultrajada. Como el nativo entendía el antojo del malón, defendía con tesón la alegría de su toldo. Su mujer era el rescoldo del frío del corazón, porque la hembra del nativo era el botín del cristiano, que con instinto inhumano, rugiendo como una fiera, al pie de su compañera moría el hijo del llano. Nadie cultivó en el indio el principio racional, quedando en campos tan mal entre cañadones pardos, que no crecen ni los cardos como en la tierra con sal. Que digan los milicianos
¿Cuál es la obra de cultura, la palabra de ternura, el sentimiento de amor que le trajo el invasor al hijo de la llanura? Cuando el viejo terminó, pidió otro criollo un barato, sin tapujos ni recatos. Le dijo: amigo matrero, a su nombre, mi aparcero, yo también haré un relato. Señores, no voy a irme. Señores, no voy a irme de mis años más allá. Mi compuesto no dirá cosa de los tiempos viejos. Los males no están muy lejos, los males están acá. La patria es la vaca mansa. La patria es la vaca mansa de la que los patrioteros se prenden como terneros hasta ponerse panzones, y entre los criollos mamones se agregan los extranjeros. Y se toman el apoyo los hijos más delicados. Como son privilegiados, se encargan de hacer el gasto total del agua y del pasto, se encargan los entenados. Esto de ser hombre público es trabajo más liviano que arar y sembrar el grano, alzar trigo y ordeñar. Conviene más que esquilar o ser un buen hortelano. En vez de cosechar maíz, recolectan electores, porque dan rentas mayores que el de un sueldo de boyero. De allí se vuelve estanciero y con los hijos doctores. La política es de turbia como cañadón crecido. Todo es barro descendido por la lluvia empujado. En los bajos del Estado, cada charco es un partido. Como el triunfo lo resuelve el mayor electorado, puede salir diputado cualquier gallego tendero y un italiano pulpero representar el Senado. Después leen un discurso malamente deletreado, y aunque bastante estudiado como es mentira la historia, nada queda en la memoria del político inventado. Yo he llegado a ver paisanos que a una calle Ameguino, al sabio más cristalino, el nombre le han suplantado, y el de un hosco diputado se estampó por el camino. Desconfío como el tuerto de todo el que oigo gritar, del que quiera gobernar por el bienestar ajeno. Nunca lo tuve por bueno al que lucha por mandar. Siempre en el siervo se oculta el principio de gobierno, y cuando en un desgobierno pueda levantar la mano, sale gritando un tirano del alma de un subalterno. Estos son los que se trepan al gobierno nacional, un malón electoral de las tribus de indios blancos que atacan todos los flancos de la colmena social. Ayer el gringo español atacó al hombre rural. Hoy es el gringo legal de los campos argentinos, el malón de los destinos de la vida nacional. Hombres que se han hecho ricos en pleitos enmarañados, con sellos falsificados y herederos a salarios, cobrando más honorarios que los bienes del Estado. El doctor que no se apena del bolsillo más precario extiende su recetario sin sentir remordimiento, que hará en la droga un aumento a su cuenta el boticario. Dueño del pago un señor que para hacer su dinero le negó a su medianero todo el trabajo de un año y con conciencia del daño desalojó al chacarero. Hombres que traman un crimen como quien trata un negocio, que en el amigo y el ocio son una tragedia en pie, porque hacen actos de fe sin sentir el sacerdocio. No hay dolor que les conmueva la sordera lapidaria, pero de cada obra diaria
cuentan hechos culminantes y ocultan bajo los guantes la mano patibularia. Estos son los que en la vida se encargan de gobernar, de medir y de pesar, y embobar al semejante para que el pobre ignorante no deje de trabajar. Y como el trabajo es honra, el pobre descamisado come el zoquete ganado con el sudor de su frente, y es un desnudo decente, un hambriento, pero honrado. No tendrá pilchas ni pingo, pero le sobra la fe. El honrado anda de a pie, sin poncho, hasta casi en pata, mostrando por la alpargata todos los dedos del pie. Andar sin plata y barbudo, flotándole las hilachas, de la blusa, las bombachas y del grasiento sombrero. Ese sí es un hombre entero, de honra, consciente y sin tachas. Cada cual se mata el hambre según su sueldo de peón. El que gana un patacón, con un patacón se allana. Y el que tan solo un real gana, ajusta a un real su ración. El que tiene buenas pilchas, espera el frío contento, pero el de poncho y lachento se lo pasa tiritando junto al fogón, cabeceando como gato ceniciento. Sin embargo, es peón de arado y trabajador recero, esquilador y puestero. En las siegas es buen peón y en las juntas de algodón es el mejor cosechero. En cambio, el que no hace nada es un besado del cielo. Tiene tropilla de un pelo, sus ricas prendas plateadas, y las mozas embobadas lo siguen como a señuelo. Los que no aran ni tejen gastan de la fina ropa, el sombrero de alta copa, en cada dedo un tesoro, y recogen ríos de oro para gastarlo en Europa. Así hay tantos argentinos por su costumbre y manera, y está el que solo se esmera más en hablar en inglés, en alemán y francés, que es su lengua verdadera. A ninguna industria criolla el criollo le tiene fe, pero no le hace hincapié a la industria forastera. A cualquier marca extranjera el argentino le cree. Le han engringado a la raza todo el sabor primitivo. Hasta en el gusto festivo hay ribetes de extranjeros. En los patios, los aleros, en los trajes y el cultivo. Pues lleva el criollo en la savia un extranjero vibrante, que le injertó el inmigrante en la sangre del cobrizo. Del argentino mestizo surge un gringo por instante. Híbrido de gringo y criollo, híbrido de gringo y criollo, producto del entrevero, que no es el libre llanero ni el perfecto ciudadano, mitad ciudad, mitad llano, ni argentino ni extranjero. Y surgen de todas partes, y surgen de todas partes el germen de la invasión. El hijo del sopetón de la pampa apetecida, disputada y perseguida y violada en pelotón. Sobre el pucho otro paisano se levantó del asiento y con su sencillo acento dijo, sin más pormenores: Si me permiten, señores, voy a hacer otro argumento. Es un gesto de la historia que pocos han divulgado, un sollozo que ha quedado en la garganta hecha nudo, lo mismo que un gesto mudo
en nuestro país olvidado, por la Patagonia en Tielsen, pueblo de esa lejanía, con ribetes de ironía me decía un juez de paz que tenía a cargo además el cuartel de policía. La profesión, me decía, amigazo, no se asombre, achica y anula al hombre y al gesto más placentero lo vuelve insensible y fiero, que infunde temor su nombre. Le daré para que sepa una prueba de valía, prosiguió diciendo. Un día salí con un pelotón con rumbo a una población del pie de una serranía. Vaya usted tomando nota, si se siente tan ladino, que como criollo genuino relataré con tristeza un gesto de la pobreza del sentimiento argentino. Cuando la tarde empezaba a amortiguar los reflejos, divisamos a lo lejos de la costa en el camino un pueblito campesino poblado de ranchos viejos. De pronto los pobladores, cuando a los soldados vieron, algo ellos se dijeron, porque chicos y mujeres cargaron con los enseres y a todos rumbos huyeron. Se escondieron en los montes, en los huecos de los cerros, temerosos de los yerros, corrieron grandes y chicos, porque siempre los milicos los trataban como perros. Cuando llegamos al pie de la vasta serranía, gente en las chozas no había, solo hallé en un aposento un perro flaco y hambriento que en vez de ladrar gemía. Como era la vez primera que cruzaba esa región, no entendiendo la razón de tan mal recibimiento, se lo interrogué al sargento que formaba el pelotón. Sargento, ¿por qué esa gente le teme a la policía? Que en vez de ser la alegría y confianza ciudadana, la humilde gente serrana huye con alevosía. Mi jefe, se lo diré, para que lo tome en cuenta. Cada vez que se presenta a una comisión a un pago, espera el indio un mal trago y cada toldo una afrenta. Nunca el derecho del hombre a esos pagos ha llegado. La policía y el soldado fue azote, palenque y grampa. Por esa razón el pampa le teme al uniformado. La justicia no ha llegado a la choza del serrano. Nunca oyó el hijo del llano la voz de paz en su alero. Siempre lo enfrentó el cuatrero con traje de miliciano. Sargento, dije amargado, rastréelos enseguida, descúbrales la guarida y tráigalos hasta acá, pero sepa que obrará con la bondad merecida. Volvió el sargento trayendo pampas viejas y muchachas, todas con la frente gachas, presintiendo un caso fiero, algunas mostrando el cuero, otras cubiertas de hilacha. Digan, señoras, les dije, ¿por qué es que huyen de aquí? ¿Cómo disparan así de la gente uniformada? Y nadie contestó nada, por más que les insistí. Con las barbas sobre el pecho, mudas, quietas como un busto, fijas con el gesto adusto, sobre el suelo la mirada, así soportó la indiada, en silencio su disgusto. Como nadie contestó, no pude en el caso tal comprender de este rural cuando cede o se resiste, si está alegre, si está triste, si está bien o si está mal. Me voy, le dije, creyendo que alguno me respondiera. No hubo medio ni manera que nadie me contestara, que una mirada se alzara, que una pampa se moviera. A caballo y ordené al vaquiano que siguiera, que buscara donde quiera un palenque donde apearnos, un rancho donde albergarnos antes de que anocheciera.
Al poco rato, reunidos alrededor de un fogón, al sabor del cimarrón, se hicieron reminiscencias de gestos y de incidencias entre la ley y el malón. Uno hacía el comentario del tiempo en que fue asistente, de un capitán, de un teniente, de hacendados con antojos, que hicieron polvos y abrojos, muchos toldos con su gente. Recuerdo bien cuando fui destinado a la frontera, siempre busqué la manera de salir de vigilancia. Lejos de la comandancia la vida es más placentera. En ocasiones salíamos siguiendo la rastrillada, observando la pisada si era de tropa, de arreo, un plantel de pastoreo o de alguna tribu alzada. Bichando las polvaredas que merecieron recelo, buscando el porqué del vuelo de las aves en bandadas, datos que hacen las miradas y hacen erizar el pelo. Haciendo alto en cada loma, picando y pitando naco, echábamos algún taco de caña de la limeta, porque nunca a mi maleta le faltó caña y tabaco. A veces medios intrinquis por los tragos empinados, llegábamos avispados con pretextos de descanso a toldos del indio manso que nos recibían confiados. El hombre respeta al hombre por temor o por deber, y es capaz de sostener una amistad justa y grata, mientras no medie la plata y el beso de una mujer. La hembra, que es la media vida cuando del toldo escasea, el hombre más la desea, más la ansía y no reposa, y le parece una diosa, la china asquerosa y fea. Por eso, al entrar a un toldo y encontrarse junto a ella, la dama, la dulce bella, tesoro tan disputado, más de un indio o de un soldado quedó tendido en la huella. Hay que ver cómo se sufre años y años los abrojos, sin gustar de los antojos de la miel apetecida, tan útil para la vida como la luz de los ojos. Yo la defendí a cuchillo contra los golpes de bola, sintiendo la expresión sola, mujer mía de indio fuerte, un lance de vida o muerte, de lanza y de tercerola. Pero después que saciábamos del instinto la fiereza, pensando con la cabeza nos creíamos inocentes y nos hacía delincuentes la misma naturaleza. La materia es inocente y al sentirse enardecida es como tigra parida defendiendo los tigritos, que comete 1000 delitos por el derecho a la vida. Lo único que me conduele es que después del trajín arriábamos con mal fin las chinas y las chinitas, llevando las más bonitas para el jefe del fortín. Embobado el capitán con un obsequio tan fino, toleraba el desatino del hombre más desalmado, aunque le hubiera sembrado de sepulcros el camino. He visto más de un sargento entrar como un ventarrón al frente de un pelotón y hacer añicos un toldo, apagarles el rescoldo, acribillando al varón. Pampa que quedaba vivo en el sangriento entrevero, lo tiraban como a cuero a manera de maleta y en el lomo de un sotreta llevaban a un prisionero. Entraban a registrar con un sentimiento frío y en tono de desafío se alzaban con lo más bueno, la cincha, el rebenque, el freno, sin decir más que esto es mío. Le quitaban el quillango, la matra, el poncho, el apero, en presencia del llanero que mudo como una estampa lloraba sobre la pampa, de a pie, sin techo y en cuero. Arriaban de cada toldo animal que quedó a mano, al bagual por orejano, las vacas por no ser de ellos y los mostrencos aquellos boleados en pleno llano, que eran suyos porque entonces nadie los había marcado. Siempre del ñandú boleado fue del boleador la pluma, como era el cuero del puma, del jaguar y del venado.
Después en los partes diarios decía: indios alzados, en bandos capitaneados por gauchos con 100 delitos, desertores y proscriptos en los toldos refugiados. Después uno iba a la barra, otro al cepo acogotado, al que venía retomado sobre el pucho lo estaqueaban y ocasiones lo dejaban que se muriera estaqueado. Quejarse, ¿a quién quejarse? Si no había quien lo oyera, si el que alzaba la azotera para el azote y vejarlo era el que podía salvarlo o hacer de él lo que quiera. Porque todo dependía de una sola voluntad y tenía la facultad de los destinos del hombre. Era su gesto y su nombre, la vida o la libertad. Nuestra pampa dependía del machete y la azotera, de un comisario cualquiera, de un alcalde autorizante, del nombre de un comerciante o un juez de paz de frontera. Después de entonar el buche con un lindo cimarrón y de prenderse al porrón como a la teta el ternero, volvió otra vez el matrero a pulsar el diapasón. Doy gracias a los paisanos que atentos me han escuchado. Mientras otros han citado del gaucho la triste historia, yo incitaré mi memoria en el fondo del pasado. Aquí voy a dividir sin tapujos ni repingo la manera que distingo al argentino de cuna, que para la patria, ay, juna, tiene el corazón de gringo. Comprendiendo todavía que existe algún ser honrado, proletario, interesado, pero que hace obra argentina, desde el paño hasta la harina, desde el taller al arao. Porque hay argentinos que nada siembran ni fabrican, que no tejen ni edifican, que no imprimen, que no curten y que de todo se surten y que con todo trafican. Como le han quitado al indio el territorio natal y en todo punto legal del terruño despojado, es propiedad del Estado y es conquista nacional. No es argentino el que vende las propiedades fiscales, campos, minas, forestales al capital extranjero y en la patria es un rentero de los nativos caudales. Este traidor argentino accionista y abogado es un legista rentado, remunerado con creces y defensor de intereses en perjuicios del Estado. Estos tienen de argentinos la ocasión del nacimiento por la ley de enrolamiento que les ha dado el distingo, mas siempre llevan un gringo oculto en el sentimiento. Del ferrocarril primero hicieron un negoción, vendiendo la concesión de la línea del oeste y todo el dinero de este fue en contra de la nación. Pues no tienen pa'l país ni un afecto ni un anhelo. Ocupan el patrio suelo sin el valor del pensante, vegetan como el rumiante, pasan como aves de vuelo. Argentino que en política es un espíritu cruel, que ha enredado en la Babel toda la vida argentina, aquí es una cruda espina, allá es un trago de hiel. No es argentino aquel que en el país es una carga, el que insulta y el que amarga el sentimiento argentino y sobre el pampa cansino todo el peso le descarga. No es gesto de un argentino si el proceder no es honrado, llano, desinteresado en el humano concierto de alma como campo abierto sin tranqueras ni alambrado. Como aquel que sube pobre desde el llano a diputado
prometiendo ser honrado y honesto con sus funciones, retornado con millones convertido en hacendado. Pero el día que el Estado de no pagar los destetas, en cuando dejan la teta se hacen revolucionarios, pregoneros libertarios y van a la acción directa. Son argentinos que están en el suntuoso festín del rubio contento y ruin que en la mesa campesina piensa en la libra esterlina como su único fin. Son nativos argentinos que tienen de gringo un 30, otros tienen el 40, millones de medio y medio, y el resto es un intermedio, agringao hasta un 90. Y en cada gesto genuino de argentino sentimiento responde el tanto por ciento de dignidad argentina, y en cada actitud mezquina surge de adentro el intento. Como nacen argentinos con toda el alma de allá, en cada gesto pondrá su formación en concreto, 100 partes de gringo neto y el 10% de acá. Por eso es que nuestra raza falla en su argentino don. Por más que argentinos son, a la estirpe no responden. Son argentinos que esconden un gringo en el corazón. Los traidores que a la patria después de haberla agredido, muchos se han enriquecido y hoy son grandes hacendados con campos escriturados que nadie les ha vendido. Y todos los nietos de estos son jueces y hombres de Estado. Sin embargo, han heredado el viejo motín de guerra, pues cada palmo de tierra un amerindio acostado. Pero existen los traidores que son los privilegiados, los mismos adinerados que han llegado a despojar y pudieron explotar al amparo del Estado. Usurparon el país los empresarios del riel, los que como un yugo cruel pesan sobre cada fruto y cuesta más que el producto el precio del arancel. Y están los terratenientes, quienes explotan sin riendas y exigen sumas tremendas por cada palmo de tierra, y el pueblo sufre la guerra de las 10 maras tremendas, como aquellos que acaparan, como aquellos que encarecen los productos que florecen en la tierra fecundante, y explotando al semejante, con su dolor se enriquecen. Y cuando la tierra madre fructifica en abundancia, clasifican la sustancia, justiprecian y calculan, en cada grano especulan un principio de ganancia, como el primero que puso en la pampa el alambrado, y seguro ha escriturado campos que le llama suyo, sin poner nunca un capullo, ni un solo sauce ha plantado. Los que inventaron el kilo para pesar la ración, tasaban un mancarrón la ropa que viste un ser, y el precio del alquiler, habiendo tanta extensión. Los que dentro del Estado prestan, cobran, quitan, dan, que a un gesto, que a un ademán, paran la faena diaria y dejan al pobre paria sin luz, sin ropa y sin pan. Así son los que no sienten más efecto nacional que el producto material que la tierra representa, la máquina, la herramienta que amasa el rubio metal. Estos no han venido a arar ni a poblar el descampado. Estos gringos han llegado a las playas argentinas a cosechar esterlinas en el campo del Estado.
Pero el más pobre de todos, más paria que el inmigrante, fue el primitivo habitante que surgió en la prehistoria, raza que hoy es en la historia un algo insignificante. La familia primitiva infinitamente añosa, raza libre y vigorosa que existió en nuestro país antes de abordar Solís y desembarcar Mendoza. La que por el invasor cobardemente domada fue vencida y quebrantada, y en su aspereza agresiva rodó la raza nativa, hecha polvo, humo, nada. Donde no llegó la espada y no alcanzó el arcabuz, el ministro de la cruz mató el espíritu indio, transformando al amerindio en un siervo de Jesús. Y le han desvalorizado todo su estado civil. Hoy es un güey de redil sobre el continente suyo. Es más inferior que un yuyo, vale menos que un candil. El indio en cualquier obraje ganó menos que un obrero. Donde a un pobre jornalero se le pagó un patacón, trabajó el indio de peón por la caña y el chesquero. Con él todos los caudillos fundieron sus ambiciones. Siempre hicieron escalones y un pedestal con sus hombros, mezclando entre sus escombros centenares de lesiones. Quien haya visto en sus chozas sin cama, casi desnudos, apiñados como nudos al poblador primitivo, hambriento, sucio, inactivo y en silencio como mudos. Los que hayamos visto al indio frente al patrón de una estancia y que por propia ignorancia obedece como un perro, inocente de su yerro como muchacho de estancia, verá por la patria nuestra verdugos por los caminos, a los nativos genuinos como el sauce y el alero, viviendo como extranjero en los campos argentinos. El continente del sur sobre los siglos vivía. Dentro de la geografía se ignoraba su región, hasta que llegó Colón a dar forma a su utopía. Desde que abordó estas playas don Juan Díaz de Solís, el indio sufrió un mentí sobre su infinita raza. Aún perdura la amenaza, talándolo en la raíz. Desde que Juan de Garay reconstruyó la grandiosa ciudad que fundó Mendoza sobre la tierra del indio, ha sufrido el amerindio una sentencia espantosa. Desde que en el dulce plata, en su majestuosa orilla, la insignia rojo-amarilla española tremoló, el pobre nativo unció como un preso la manilla. No solo sujetó al hombre al capricho de su doma, pues no dejó en la redoma del indio costumbre alguna, le negó afectos de cuna y hasta le usurpó el idioma. Al lenguaje terruñero lo suplantó porque sí. Desde entonces hasta aquí el indio habla el gringo crudo, porque le hicieron un nudo a la lengua guaraní. No le han dejado a su lengua ni su terruño sonido. Con crueldad le han sustituido de lo humano lo más suyo, el dulce y el claro arrullo del regazo en que ha nacido. Es como cortarle a tajos al chingolo su silbido, para imponer un zumbido de algún gorrión forastero, si su chirrido parlero lo heredó desde su nido. Es como obligarlo al sapo a fuerza de latiguillo, que entone el cri-cri del grillo cuando su concierto es otro, o como exigirle a un potro que muja como un novillo. Cada ser vive a su forma en la materia infinita, canta, grazna, ruge, grita con su expresión de nativo, y a su cantar primitivo nadie se la supedita, porque el idioma denuncia la raza de cada cual. Es un signo natural para conocer la clave, como se conoce el ave por su pluma individual.
Antes del descubrimiento intentado por Colón, existía en la región la raza del guaraní, la del quechua, el calchaquí, el arauco y patagón. Pues como el indio tenía distinto vocabulario, fue entonces muy necesario acudir a un lenguaraz, que era guía y además del gringo un intermediario. Decir que España no es gringa es afirmar liso y llano que el quechua y el araucano que en el terruño existían, hablaban y discutían en idioma castellano. El idioma castellano, que es el habla del Estado, es un lenguaje importado, un idioma introducido, que al continente ha venido lo mismo que un emigrado. Miente España cuando afirma que estas tierras descubrió. España solo abordó a una tierra que existía, de una raza que vivía desde que el mundo se crió. En vez de un descubrimiento fue la guerra despiadada, una guerra desatada sin declaración de guerra, para arrebatar la tierra y esclavizar a la indiada. La raza libre del indio, aunque de estirpe salvaje, era la raíz de un linaje que remonta hasta el misterio, nacida en el hemisferio, lo mismo que el pasturaje. España, madre del indio, si al pisar la tierra de él lo azotó desde el dintel lo mismo que un entenao, madre que no ha acariciado, no puede ser amor fiel. Eso mismo justifica de la España la extranjía, y cuando el nativo oía de su lengua el eco agudo, le parecía que un nudo le hacía una porfía. Sobre esta parte del mundo, ¿por qué no es gringa la España? Es gringa de idioma extraña al quechua que ya existía y por la fisonomía del hombre de la campaña. Consultando con la historia vemos al hombre rural surgir desde el cardizal, del monte y del cañadón, acometiendo al malón del invasor colonial. Cuando Díaz de Solís cayó del charrúa en la trampa y terminó con la estampa del matón de habla española, bajo los golpes de bola y la lanza de la pampa. A la entonces Buenos Aires, que es el nombre que le dieron, es la tierra que invadieron y a su capricho fundaron, porque no participaron los que en sus llanos nacieron, y fundaron el país con ruines de todo pelo, trayendo como señuelo la expedición extranjera, la coyunda y la sotera, al hijo de nuestro suelo. Y le inhibieron al pampa los derechos de nativo. Al poblador primitivo lo desheredó el Estado, lo mismo que un alineao como al hijo putativo. El indio como el chingolo perduró en estas regiones, donde sus generaciones siglos y siglos vivieron, hasta que un día vinieron a su tierra los gorriones y coparon los aleros de sus moradas sencillas, las haciendas, las semillas, y el indio entre gestos tales buscó asilo en los cardales por abrojos y gramillas, y formaron en los cerros o en montes sus poblaciones, aquí dejando jirones, allá perdiendo su vida como hacienda perseguida por los perros cimarrones. ¿Con qué derecho no quieren que el indio busque desquite, que sobre las pampas grite, robe y cometa sus yerros, cuando ni dentro de los cerros quiere el invasor que habite? Hoy el indio es un mostrenco con sus toldos hechos ruinas, gime en sus horas mezquinas, pobre como los rastrojos, herencia de los despojos en las pampas argentinas. Después de las reflexiones sobre el gringo nacional, citó el payador rural las regiones provincianas, de las zafras tucumanas al profundo Quebrachal.